Días, soy María Hermida de La Voz de Galicia. Estamos aquí en la parroquia de Tourón, en Ponte Caldelas, donde esta mañana, sobre las 8, fue detenido Suso Rosendo, conocido como Picacho, el hombre que este martes presuntamente agredió a su expareja y posteriormente raptó o se marchó con su bebé al monte. Él anda suelto y es mejor estar en casa, no andar por fuera, porque claro, sabes que una persona que anda escapada e tal, é ser un poquiño agresivo. Un pouquiño moito. Bueno. O sea, que teñen medo de que veñan por aquí ou O que? que? Arre carallo. Sí tenemos miedo. Yo hasta a ver si lo cogen. Dice que anda a correr. Conoce el monte. Oh, gritos, peleas, ela salir á calle a pedir axuda e despois decir que non pasara nada, en fin, Bueno, el problema que hai de eso de violencia de género ya sabemos a historia, ya. O teño visto porque ele é de outro pueblo de aquí, pertenece aquí a Tourón, pero é de outro pueblo de... Sei que levou o rapaz e máis pegoulle á muller. Hai unha vez pasou por ali por medio do pueblo e colleu un banco deses que temos de plástico máis grande que este, pero de plástico deses que pesan, colleuno así e tirouno, estratalouno todo. Entonces, e xa estuvo na cárcel tamén. Ten días que se lle cruzan os cables que me cago na leche.